hase kaunti ya Nyamira niko mugavana we kaunti yo Mheshimiwa Amos Nyaribo nabo igo egati aba MCA bari bachorera se kinsemecho n'abajumbe basabiro konekya bunango chabaramo kubwatira na bunenjire muri cyo konekya amagendro rego bakorera ibiro byago cya sabana njibe kinsemecho konekya chinkwane kiga n'abarayibe kanisa ya Kebirigo Vision Gospel abo basokire n'abatabane kinga kibona umwako yega abariyabo banyarko bakobeka ebirenge bya samagendro n'abakorera bya anamono kerbare ngania abakorera aso umwako yetase batabo kungusana no gutindi niko kwale kweneki wanamano hegati ya MCA na bwigo mugavana higento kirete okonyoria amagendro na bwigo bakorera buya nibo bwigo barure segeto bucyase kikanisa kweneki tikirigo cyagweso na ni ase siasa asama tukare busyo hasabona bate birabara yabo tigabaye gori baga banyarko bakweneki emiroberi yabo na gutumanyi muri kito Fatgad Gisemba abarai bage siasa na boigo abarai bakirengenjo nigo baboriwe baitange kurwase siasa chimbe imeye kanisa ayaiga inkorengana no murande Ronald Kinaro kurwase kanisa ya Kebirigo Vision Gospel oyo otebire kanisa nigo ebwenerete gusikwa natari ase agochongeriwa korengana no murande Ronald Kinaro boigo nigo aboririe abarai libaga ryokoreta siasa chimbe ase kanisa Nerbiya bakonye chikanisa icho buna injira eyemo yokogendereria ingana ya Nyasaye. Samarieta nkoro kwa Pastor Ronald Kinaro une kanisa ya Vision Gospel Church Kebirigo ogo saba waito buna abarai nkolinge gente getangani abarai bechi kanisa na abarai bali batochoreta se serikali bachicha sobwamo babwaterane egente getangani batwaro bwanjani nabo igo chikanisa titwe sokanania sa mangana siasa ikali ogwesonania sa mangana siasa torangeri Nyasaye erinde arete omoreme no bwanjani Pastor Stephen Nyang'au Nyabuti nari kwamenta barai baitasumure oikamasa yokoboko erio kwenderesa emirimo Nyasaye kiagera Nyasaye nero bachorete mobasai nonye nigo aba MCA banyamira nabo igo omugavana bwe county eyo amone serikali yaye nigo kubwamo baburiwe umwaka oyo kokora emirimo ase obwamo na gotiga okungusana buna ukwo kwabetego kwenekiwa umwaka oita engana batebire kwairerete amagenderero Nyamira kwirana maega ngoro kwa unia Nyabuti kurukana ande ntoro sigento moko kurukanera tokubasemera maya mobamo motokolere mirimo abananchi bakuri babarigireti nanga sikimogende tokubakorera ige omwaka oyo ntutegete muchenji mobobomo orwaba MCA paka omukabano ito nabonsi barese mirimo ya serikali mokobwatirana korega sieri abananchi babachorerete nigo bare kuyakwana yo ekero kyomunyiga bwoko igura ekanisa eyo ya Kebirigo Vision Gospel egotoke wade ya Bunyamatuta ibunge ya West Mugirango umuyiga boigo uikiranwa numo bishop omonene bwe kanisa eyeiga ase nere airachinga kina gukwanira obuya bwe kanisa anene ogokonya abange kurwase wetanga kurwase obutumeki bwa mariogo yobutindia egati yebinde. Naitwa David Musuku Mutisia, mimi ni bishop wa Vision Gospel Ministry, mwanzilishi. Vision ilianza mwaka wa 2003 kule sehemu za Nairobi, na lengo letu kama Vision nikiwa mwenye maono itufikie wenye dhambi waokoke wamjue Mungu. Tukielewa kwamba familia nyingi wamepoteza jamii sababu ya ulevi, ulavi, ushirati na mambo ya aina wizi, na mara kwa mara tunaponeneza neno la Mungu tumeona watu wakikombolewa. Hugo saba kwa bamenyi abaiga kurwase ensemeyega ya Kebirigo neria buna umwaka oyo abana siasa anene aba MCA pe county ya Nyamira utiga okungusana naryo amagenderero araikere umwana inchi hingo ripoti ya Getembe kurwase kinseme chiga cha Kebirigo egotoka imeye wadi ya Bunyamatuta ibunge ya West Mugirango Fatgad Gisemba.